Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 8 tarík Septembor 2024, roibaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. Arkanor Mondu cóorot ARSA r hámla, Mog bagir moot. Arkanor Mondu cóoror dabai duainna uggúare Mog bagiye becá-becí maijjé, noromor hálot. Arkanor Tendue cóororé sáf gorí Mog bagiye kobza gorí faijjé hoiyóre elannama Mog bagir. Bidecór hóbor. Ken decór mazé eskul ekkánot oindóronor zoriya decíttar fuaindór moot, 1.5 zonor uore gáil. Hóboror tofsil. Arkanor Mondu cóoror mazé asé dé Londung, zenánoré Rohingya farat nam dóre Háñti fara hoó dé, enánor mazé Septemboror 7 tarík raitor 12 baze 40 minitor hálotor mazé Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA r torfóttun hámla gorí aiccé dé, ibár mazé becá-becí Mog bagi ókkol mori giyé dé, enánoré ARSA r torfóttun elan goríyoré aiccé dé, enánor fúañtiyana ARSA r torfóttun duiyán zagar mazé zobordos hámla ókkol goríyoré aiccé dé, enánor fúañtiyana Háñti farar sekengot accíl dé 12 zon Mog bagiré ARSA r torfóttun mari félaiyé dé, enánoddu kessú dáiye diyó asé dé, enánoreyó elan goríyoré aiccé. Arkan raijjo Mondu mazé duiyán zagar mazé ARSA r torfóttun hámla gorí aiccé dé, ibár mazé 50 zonor uore Mog bagi ókkoloré mari félaiyóre becá-becí Mog bagi ókkol noromor hálotor mazé gáil goijjé dé, enánoré ARSA r torfóttun elan goríyoré aiccé dé, enánoddu 40 minit foijjonto hámla ókkol goríyoré aiccé dé, enánoré Mog uggúar torfóttuno elan goríyoré aiccé. Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA, Ali Yakinor torfóttun Mog fara ekkánor uoreyó hámla gorí aiccé dé, ibár mazé honó Mogor gaar uore hámla gorí nuaiyé, Mog bagir uore hámla gorí aiccé dé, enánoreyó Mog uggúar torfóttun intarviu diyoré midiyar hañsé elan gorí aiccé dé, enánoreyó hóborot zana giyé. Arkanor Mondu cóoror mazé asé dé Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dé dhai ókkolé honódin pablik ókkolóre nomare, ehónor thaimot Mog bagi ókkolé maredde, enánoreyó zana giyé. Arkan raijjor bútore Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA r torfóttun din bodin hámla gorát tákibo bóliyoreyó hoiyé. Yián óiye dé ARSA riport. Arkanor Mondu cóorot asé dé Coilaka bazar hoó dé, enánor mazé Septemboror 5 tarík házinna 6 baze 10 minit óiye dé thaimor mazé Mog bagi uggúar torfóttun zaiyóre dómki diyonor zoriya Rohingyar dabai duan uggúar uore ocánti di aiccé dé, enánoddu aró becá-becí Mog bagi ókkol aiyóre Muhammod Ali Rohingya dabai duan iya uggúare becá-becí ocántir sáte mara dóra goijjé dé, enánoddu lati mara dó, bondukor funa mara loiyóre becá-becí zohóm óiye dé, enánoreyó Mondu cóorottún elan goríyoré aiccé dé, enánoddu Mog bagir torfóttun Arkanor Mondu cóoror mazé karfiu zari goijjé dé, ibár mazé házinna 6 bazer baára no nolibolla bóliyoré Mog bagi elan goijjé dé, enanolla bóli 10 minit duan bana deri óiye dé, enanolla bóliyoré Rohingya Muhammod Ali hoó dé dabai duainna iya uggúare becá-becí noromor hál haliyat loiyóre gáil goijjé dé, enánoreyó Mondu cóorottún elan goríyoré aiccé. Endilla Mog bagi ókkolor torfóttun elan gorí aiccé dé, Mog bagi ókkolé zetararé karfiu zari goijjé, Arkanor Mondu Butidongot karfiu zari goijjé dé, endinore no manedde óile becá-becí zulúm gorí zaibo hoiyóre dómki wagera di aiccé dé, enanor fúañtiyana. Ar zodi karfiu no manedde endilla lot faiyé dé óile mari féladdo, becá-becí noromor hál haliyot loiyóre zohóm gorí zaibo hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goríyoré aiccé dé, enanor fúañtiyana. Muhammod Ali dabai duainna uggúattún cúde 10cán minit duan bainte deri óiye dé, enanolla bóliyoré noromor hál haliyot gáil gorí baade iya uggúare elan gorí aiccé dé, ki hoilé ar motta endilla duan bana deri ódde óile ar 6 bazer baára lot fadde óile toré mari félaiyum dé, enanoddu duan dara furadde félaibo hoiyóre Mog bagir torfóttun becá-becí dóngkiyo gorá Muhammad Aliré diyóre aiccé. Arkan raijjo Monu Búdirongot asé dé Rohingya Musolmanor uore Mog bagir torfóttun karfi zari goijjé dé endinore no manedde óile becá-becí ocánti di zaibo hoiyóre yó dóngki wagera diyóre aiccé. Arkan raijjor bútore Rohingyar honó sefti nái dé enanoddo Búdirongot asé dé Rohingyar uore yó din bodin Mog bagiye zulum wagera goríyore aiyér. Yián óiye dé Monu riport. Bormare decór Arkanor Tendwe cóoror máze asé dé Mog bagi ókkolor torfóttun ek mac foijjonto hámla gorí zaite zaite Septemboror 5 tarík háziná 4:15 bazé dé thaimor máze Tendwe cóororé sáf gorí kobza gorí faijjé dé enanore Mog bagir torfóttun elan goríyore aiccé dé enanoddo. Yar age militari kaunsilor hátot accíl dé hás átiyar ókkol oinno cis bis ókkolore yó becá-becí Mog bagiye kobza gorí faijjé hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goríyore aiccé dé enanoddo. Ogostor 7 tarík lotiyóre hámla gorí aite aite ehónor thaimor máze sáf gorí kobza gorí faijjé dé enanore Mog bagir torfóttun elan gorí aiccé dé enanoddo. Tendwe cóorot accíl dé Moncuile fara do, Kuenlun fara do, Tapucun fara do, Leteye fara do, oinno fara ókkolot accíl dé gáñthi ókkolore yó Mog bagiye kobza gorí faijjé dé enanore elan goríyore aiccé. Arkan raijjor bútore asé dé Tendwe cóoror máze accíl dé 400 militari ókkolore yó mari félaiyé dé enanore yó Mog bagir torfóttun elan goríyore aiccé. Yián óiye dé The Arkan Express News Report. Keén decór máze eskul ekkánottún oin dóronor zoriya eskuliya fuain 17 zonor uore moot óiyore 13 zonor uore becá-becí noromor hálotot gáil óiye dé enanore Septemboror 6 taríkor hálotor máze Keén decór zimmadar uggwár torfóttun elan goríyore aiccé. Keén decór máze yar age yó eskul ekkánottún hámla óiye dé íbar máze oin dóronor zoriya 10 zonor uore moot óiye dé enanore Keén decór Tomda Welle Rundur torfóttun elan goríyore aiccé dé enanor fúañti ena iín hone gorédde enanor babote yó takitat gorí hár thaimor máze za tákedde enanore yó Keén decór Tomdar torfóttun elan goríyore aiccé. Endilla Keén decór eskuliya fuain ókkol neçe deddo, hána fina há deddo, fonná wagera foré dé endilla Aledeng eskul ekkánor máze oin dóri uiththé dé íbar máze becá-becí noromor hálotot gáil óiye dé ítara yó cántir torfóttun basé né enán biccác nái dé enanolla bóliyore yó Keén decór zimmadaror torfóttun perecanir sáte elan goríyore aiccé. Yián óiye dé Keén riport. ARC Newsore soóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.